Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Phungbo kaham. Tini joto sara Tripura ni chini media sing nai tongnai borokno jotono khulumung. Chwng tini oro Rayo Point bo lama kasomani total killa bon hi chwng dakhokmani main karon hwnkhe chini elakani bidhayok tabok speaker borom gwnang Rampodo Jamatia. Hello. Jebabi uskani mulok boni video chwng message viral nukha. Omo hai khe uskani mulok khaiwi chini youth rokno jole rwna naiwi je jago kisa omo wnglai laha, kok banglai laha, incident wng laha Killa bisigo. Bono twiwi jebabo case rokha. Haini bagwi chwng bono roman miya phro roi twlangmani chwng bono gosei namaiya. Uskani mulok kok sawi jole rwwi, hakhe incident khai rwwi, hwnkhe bo case rwphiwi chini borokno roromani. Tini chwng Hiren Jamatia miya phro roi twlangjago, chwng bono jekhe phano phiyokmani bagwi je phiyokya sak chini killano chwng omo hai kheno bon khe tongrwnai. Immediately chwng boni release chwng nai. Aswk jotono. Indefinite ni bagwi chwng bon dakhok kha. Sal bwswk wngnai chwng siya. Chwng belai khe kha o tini dukho nango, omo hai din sal kaham o chwng bo lama boddo ba chini Killa Bagma chini constituency ni wngwi chwng boddo khai muchungya. Haiphano chwng bo mojburi jemon chini thangnai koyek din swkang chini Killa BC ni under o chini kisa oro gotna gote laimani joto nirok si baina. Bono twiwi jodi si kuno dino ek tali hat baje ya, duno tali bai hat baje wi. Hani bangwi kintu oro jaga o chini FIR no hwnkhe borok rong laiya, chini borok ni FIR khaima no hwnkhe rong. Hani bang chwng oro srai srai khe nukjago. Oro jara ta police prosason tongnai rok BJP pokho khaiwi borok samung tangwi, borokni nirapokho khaiwi duno dik diyano bichar khaiwi samung tangmani nangmani, kintu borok hakhe tangya. Hani bangwi chwng miya phro nukha chini Hiron Kumar Jamatia no kusol khaiwi, bibinno chokranto khaiwi chini Killa ni OC bo chini no rong rokha. Hani bangwi daiti daiti khe chini Hiron Kumar Jamatia chini YTF ni member bono phiyok ya hwnkhe chini sara Killa Bagma ni wngwi constituency ni wngwi chwng onidishto kal ba indefinite chwng bon dakhokjak. Hani bangwi chwng tini oro Kabra bazar o bo chwng gathering khailai tongo, road blockade khailai tongo. Je daiti daiti je bono Kiron Kumar no je phiyok maya sak chwng kebo o lama boddo khaimano yakaya, omo hai khe bini chwng sara chini Killa Bagma bono road blockade khaijak tongo. Hani bangwi joto social media nai tongnai ani khajani takhuk bukhuk songno ang ma koiwi chwng rugi sugi tongha ba kuno panda sokda omo hai khe birthday omo hai, srado omo hai problem no hwnkhe chwng situation buchiwi no chwng lai rwwi ma rohobo. Haiphano kintu kaha kwrwng khaiwi jara cross khainai borokni thani ani aswkno koimung tongnai joto buchi lainai tini nwng phona khoroksa Hiron Kumar ronjakma o chwng dailaiya hwnkhe khwna nini bwsao wngnai nini sago kwlainai hani bangwi chwng joto buchiwi joto Tiprasa chwng thansa khaiwi chwng jehetu tinini bon dakhokmani, indefinite bon dakhokmani no joto social media chini nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno manwi chole laibai bani bagwi ang jotoni thani koi. Media no chwng tini phungni ai khe ang kheno chwng tini Khwiklumni thaio chwng road block khlai tongo. Boni reason wngkha kaisa no chini YTF Hiren Jamatia no belai koino no borok bo belai borok kaha. Bono chini BJP rok ereng ereng case swnawi swnawi rwngwi tongkha. Tei borokni kaisa belai sinima swngsa rajniti hwnwi mano. Tamoni hwnkhe borok belai no je chaya khlai policy khlai kha je case khlai mano je Hiren ni soi kaisa baino chwng omono pura dismiss khlai pairwi rwnai hinwi borok kok samani tongo. Hwnkhe miyani sarigo bono phaiwi soi rw rw phaidi hi malaijak. Tei chwng bo hai kheno o kokni mote ni chwng khe system ni kok nagwi bono soi rw rw ni hi twlangmani court o si waisa bai ni narwkjak pai ha tei rohorjak liya. Khe belai borok sini swngsa kaisa chaya chwng bai haya bebohar khaila ha tei chwngno Hiren Jamatia no omo hai khe dala sawi je soi kaisa rw kha hwnkhe phiyok rohornai hwnwi. je omo hai khe policy khaiwi narwk paimani, omoni birudhe no chwng tabok bono phiyogani thanglaiwi no chwng kok chaplaiwi tabok chwng road block khailaijak. Khe haini bagwi no chwng tabok salsano road block khailai tongnai hinwi uansuk khailaijak ta. Hingke Hiren Jamatia ta bo phiyokjaya khe bono twiwi tma sanai? Chwng omo hai kheno chwng yakaya, road block khai thangnai hinwi uansuk laijak. Hinkhe bwskango nuknai bahai rok wnglainai. Hinkhe chwng to uansuk laijak je bono je joto din yakaya sak chwngbo road block yakalaiya hinwi kok chaplaijak chwng. Hambai. Chini Hiren Jamatia no dagi dagi bail rwani ma khainai. Chini Hiren Jamatia no dagi dagi phiyogani ma khainai. Chini Hiren Jamatia no dagi dagi phiyogani ma khainai. Chini Hiren Jamatia no dagi dagi phiyogani wnglang thung. Chini Hiren Jamatia no dagi dagi phiyogani wnglang thung. Chini Hiren Jamatia no dagi dagi phiyogani wnglang thung. Chwng hai khe lama phiyokya. Chwng lama yakaya. Chwng lama yakaya. Hiren Jamatia no phiyokya khe chwng lama yakaya. Hiren Jamatia no phiyokya khe chwng lama yakaya. Hiren Jamatia no dagi dagi phiyogani ma khainai. Hiren Jamatia no 24 ghonta bisingo yakawani ma khainai.